Já, herru, þá komið nýr dagur og ég á leiðinni núna til Jóa félaga minns og ég bara hjálpa honum að flytja. Þannig að dagurinn í dag verður eiginlega bara rosa mikið þannig að ég bara hjálpa honum að flytja úr Kópavogi. Einhvert, ég man ekki hvert hann að flytja, en þetta verður góður dagur. Það virkilega, virkilega gott veður og ég ætla að þakka þér æðislega fyrir að vera ennþá að fylgjast með mér og já, bara þakka æðislega fyrir það. Og já, byrjum daginn í dag. Herra, þá erum við komum heim og Ronja, hún vil baða. Ronja. Hæ. Alltaf þegar við látum Ronju þurrka sér þá látum við hann að fara út að hlaupa. Ég búin að þurrka erum hanglaðir, sko. Og pissa. Já, og svo alltaf auðvitað rosa gott að pissa líka þegar hún búin að hlaupa svona smá, sko. Þetta er það rann eitthvað blöðt. Þú þurftir að gera það í góða verðin. Já, þegar við erum komin heim, þannig að ég ætla að enda þetta dag að taka aðeinslega fyrir árum við myndið þú frábært. Þú getur gert allt sem þú vilt, njótið lífsins. Takk fyrir mig. Bye bye.